Дуканиты кусджытӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕххӕст кӕнынц ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕви нӕ, уый сбӕрӕг кӕнынмӕ Уӕрӕсе фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управлени ӕмӕ Ӕрыдоны бынӕттон администрацийы минӕвӕрттимӕ иумӕ рацыдысты рейды. Сбӕрӕг кодтой, цӕрджытӕ санитарон домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уый. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ дуканиты кусджытӕ ӕмӕ сӕ хицӕуттӕ архайынц, цӕмӕй низ ма парахат кӕна, фӕлӕ аиппытӕ дӕр разыны. Бӕрнон кусджытӕ цӕрджытимӕ кӕнынц ӕмбарынгӕнӕн ныхас, ӕмбарын сын кӕнынц, ныртӕккӕ маскӕтӕ дарын ахсджиаг кӕй у. Рейды архайдта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Медицинон маскӕтӕ, ӕрмкъухтӕ ӕмӕ антисептиктӕ фенӕн ис алы дуканийы дӕр. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны домӕнтӕм сӕрмагонд цӕстдард кӕй ис, уый алчидӕр зоны. Ныр дӕр Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы специалисттӕ бынӕттон администрацийы минӕвӕрттимӕ кӕсынц Ӕрыдоны ӕхсӕнадон бынӕттӕм. Нӕм ӕркастысты нӕ маскӕтӕм, нӕ ӕлхӕнджытӕн нын цы обрабатывающие средствотӕ нӕм куыд ис, цы ис, ӕмӕ нӕм уыдонӕй алцыдӕр ис. Уӕйгӕнджытыл ӕнӕмӕнг хъуамӕ уа маскӕтӕ, фӕлӕ уымӕй уӕлдай ӕхсӕнадон бынӕтты ӕппынӕдзух хъӕуы уӕлдӕф сыгъдӕг кӕнын. Уый ӕрвылбон дуканиты хицӕутты зӕрдыл лӕууын кӕнынц районы администрацийы кусджытӕ дӕр. Арӕх семӕ кӕнынц ӕмбарынгӕнӕн ныхас. Низы ныхмӕ хъӕуы пайда кӕнын ӕппӕт гӕнӕнтӕй. Ежедневно проводим рейды. Ӕрвылбон рацӕуӕм рейды, бӕрӕг кӕнӕм цӕрджытӕ ӕхсӕнадон бынӕтты сӕрмагонд фӕтк куыд ӕххӕст кӕнынц, уый. Ныртӕккӕ Ӕрыдоны районы уавӕр ӕвзӕр нӕу. Адӕмӕн сӕ фылдӕр хъуыддаг ӕмбарынц. Фӕткхалджытӕ уӕддӕр рабӕрӕг. Зӕгъӕм, Ӕрыдоны афтектӕй иуы нӕ разынд, кусджыты буары тӕвд кӕм фӕнысан кӕнынц, ахӕм журнал. Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы минӕвӕрттӕ уый фӕдыл сарӕзтой акт. Хочу отметить, что Фӕнысан кӕндзынӕн уыимӕ, рейдтӕ Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ районты цӕуынц ӕмхуызонӕй. Абон куыд сбӕрӕг кодтам, афтӕмӕй Ӕрыдоны районы цӕрджытӕн сӕ фылдӕр санитарон-эпидемиологон домӕнтӕ ӕххӕст кӕнынц. Фӕткхӕлд куы разыны, уӕд ныффыссӕм акт. Дарддӕр административон бархӕлды тыххӕй суагъӕ ӕмӕ хъуыддаг тӕрхондонмӕ бадӕттӕм. Цӕмӕй хӕцгӕ низ ма парахат кӕна, уый тыххӕй рейдтӕ арӕзт цӕуынц ӕппынӕдзух. Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы минӕвӕрттӕ та радон хатт зӕрдыл лӕууын кӕнынц, маскӕтӕ дарыны фӕтк ныртӕккӕ ӕнӕмӕнг кӕй у, хъӕуы пайда кӕнын антисептиктӕй ӕмӕ ӕххӕст кӕнын социалон дистанци. Уазиты Зӕлинӕ, Дзӕдзойты Фатимӕ, Куыдзӕгты Азӕмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ.